ingin menimba ilmu supaya tahap keterampilan, kemahiran membolehkan mereka itu mendapat pekerjaan yang lumayan. Tapi harus diingat, ya, tugas mereka juga adalah menjadi suara jurubicara masyarakat kelilingnya. Ini disebut conscience of the majority. They represent the voice, conscience, aspirations of the majority, suara hati nurani rakyat yang inginkan kebebasan, keadilan, kesaksamaan. Jadi ada idealisme. Orang muda itu bukan diukur semata-mata dari umur. Ada orang muda pikirannya tua. Ada orang muda moralnya jelek. Ada orang muda yang menjadi perkakas dan alat kepada perasuah dan penindas. Sebab itu orang muda itu dikaitkan dengan cita-cita murni, idealisme. Apa dia idealismenya? Menegakkan keadilan, conscience rakyat, benci dengan rasuah, benci dengan kezaliman. Ini dia cita-cita murni anak muda. Dalam puisi Taufik Ismail, seorang pujangga terkenal, dia kata mahasiswa itu budaya takut itu harus dilepaskan. Dia harus, bagi saya itu latihan penting. Fokus utama menimba ilmu, benar. Tetapi ilmu itu pada pahaman kita juga ma'rifah. Ma'rifah, ya. Betul. Ma'rifah, Masya Allah. Jadi dia maknanya dia ada tingkat satu information, satu knowledge, satu lagi wisdom. Ini anak-anak mahasiswa mesti ingat ni. Kita ini ada percambahan maklumat. Maklumat bercambah. Bukan semua maklumat itu knowledge. Ya, ada yang kita ingat knowledge, ada yang maklumat, kemudian tingkatnya knowledge. Tapi knowledge tu ada knowledge, kalau ikut Imam Al-Ghazali, ya, dia kategori di antara ilmu yang baik dan ilmu yang buruk dan menyesatkan. Sebab itu saya gunakan istilahnya ma'rifah. Semalam saya di Universiti Pertahanan Nasional, saya sebut tentang penyair Inggeris yang terkenal, nama dia T.S. Eliot. Dia letakkan kategori, mana dia information, we have lost in knowledge, mana dia knowledge, we lost in wisdom. Banyak orang dapat ilmu, tapi hilang nilai, hilang akhlak. Ini yang hilang. Jadi anak muda itu mesti ditanam kecintaan kepada ilmu, dan kemudian satu kecintaan kepada ilmu, keduanya dia kena faham dan nilai. Sebab itu bagi kita, kebetulan Universiti Pertahanan dulu timbulkan masalah penderaan serika-serika mati. Saya panggil budak tu. Ini dia nampak serika, gambar serika sini. Allah. Maknanya ada ilmu, ada disiplin ketenteraan. Tetapi yang tidak ada adalah nilai dan moral. Jadi kalau kita mau jadi pimpinan, mau jadi jurubicara rakyat, mau jadi conscious of the majority, mau bicara tentang kebenaran, keadilan, jangan kita tinggal prinsip wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya, maknanya akhlak. Kerana Rasulullah SAW itu disebut sebagai uswatun hasanah. Tulis cepat, tulisan saya cantik pada ni. Maknanya contoh yang terbaik, ya. Dan kita kata wa innaka ala khuluqin azim tu Al-Quran contoh harus terbaik. Ya, kerana Rasulullah itu ya pada salatnya, pada akhlaknya, pada Qurannya, pada segalanya, tetapi yang ditekankan ialah contoh dan akhlak yang terbaik. Bila kita bicara dengan prinsip, bicara dengan idealism, bicara menolak rasuah, kerusakan, ini kerana daripada hati nurani, dari dhamir kita sendiri. Pancaran, cernaan dari hati nurani yang menginginkan, yang kemudian terungkai, diterjemah dalam bentuk amal, dan ini disuarakan dengan lantang. Jadi bagi saya di sekolah, di Kementerian Pendidikan Tinggi, kepada menteri-menteri saya beritahu, pendidikan ini juga yang disebut pencerahan. Pendidikan ini juga apa yang disebut juga kesempatan menanam nilai. Kalau masa saya Menteri Pendidikan dulu, saya kata dirumuskan dalam hadis Rasulullah SAW, Ad-dabani Rabbi
fa ahsana ta'dibi. Betul tak? Betul. Saya mengaji Malay College tu. Saya bukan sekolah Arab. Yang diorang ni pelipis pandai. Di maknanya, adabani Rabbi. Maknanya, ya Allah, perbaiki dan sempurnakan adab aku. Ilmu itu dikaitkan dengan adab. Ada orang berilmu tapi tak ada adab. Sebab itu kalau tengok pimpinan negara-negara di dunia ni, apa mereka tidak bodoh. Mereka bukan jahil, pintar-pintar semua. Bijaksana, kemahiran dalam bidang digital, AI, you name it, they have it. Apa yang tidak ada? Tidak ada adab. Tidak ada nilai. Kalau kelompok dia, kamu sentuh, dia gasak kamu. Dia hantar serangan, bom dan segalanya. Kalau kelompok orang lain, kamu bunuhlah sebagaimanapun. Dia tidak memberi kesan. Maknanya, terhakis nilai. Hilang kemanusiaan. Kita boleh diam, tutup mata, padahal setiap hari orang dibantai, anak-anak kecil dan bayi dibunuh, rumah dibakar, tanah dijajah. Tak mungkin kita jadi satu manusia. Apa artinya kalau saya jadi pimpinan dan tidak boleh menyuarakan pandangan berdasarkan prinsip dan adab bagi pihak rakyat Malaysia? Dalam bidang pendidikan, untuk rumuskan, mesti ada ilmu, mesti ada nilai dan akhlak. Bila saya sebut, mengapa anak muda toleran dengan rasuah? Saya tak kira rasuah dari parti mana. Kerajaan atau pembangkang, sekarang atau dulu. Bagaimana anak muda boleh biarkan orang yang semasa berkuasa, Perdana Menteri ke, Menteri Kewangan ke, boleh kumpul puluh bilion ringgit dan rasa tidak ada kesan? Is something wrong with you. You don't have principles and values. Wang siapa yang diambil begitu? Wang rakyat. Jadi sekarang nak cari wang tambah bagi asrama, beli bas untuk sekolah, semua ada problem. Sebab kita izinkan hal yang sedemikian berlaku. Ini terlibat semua, sistemik. Sama ada keperluan polis, keperluan tentera, keperluan sekolah, keperluan kesihatan. Kalau tidak ada prinsip adab dan akhlak, semua ini jadi masalah. Mana pergi puluh-puluh bilion? Balak hilang. Yang baja ada masalah. Beli baja untuk petang miskin masalah. Profesor buat riset pun ada lagi songong. Menteri diamankan untuk projek pun ada komisi. Sampai bila negara ini nak selamat? Apakah negara ini miskin? Tidak. Ini miskin? Tidak. Mana pergi puluh-puluh bilion? Balak hilang. Di kampung yang ada balak tak senang. Industri bertambah, tapi yang miskin negara masih ada. Isu yang harus dibangkitkan secara ikhlas dan konsisten oleh anak-anak muda. Ini sebab saya mengatakan masa untuk kita menimba ilmu. Kalau tak ada ilmu ni bicara macam jadi parlimen. Saudara, boleh kritik tapi jangan menipu. Tahun 2021 hutang 100 bilion. Saya ambil alih turun. Sekarang tinggal 80 bilion. Maknanya hutang tu kurang. Tapi hutang keseluruhannya yang kamu ambil dulu, saya kena bayar. Sebab itu saya kata ilmu itu penting. Anak muda, kalau terpengaruh macam itu, maknanya dangkal ilmunya. Padahal bila sebut pencerahan, itu critical thinking. You dengar, baik, Anwar bercakap hari ini. Kata kurang hutang. Daripada 100 bilion tinggal 80 bilion. You check. Google find out. Betul yang kita nak latih, saudara. Anak muda mesti bangkit sebagai jurubicara menegakkan kebenaran dan keadilan. Arigatou gozaimasu.